Hachka. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Íta. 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 Vekkur. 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 Kostnaður. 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 Uppskeru. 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 Eyðileggja. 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 Alþjóðlegt. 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 Óhreint. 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 Hægur. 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 Hækka. Hækka. Í staðinn. Í staðinn. Íta. Íta. Vekkur. Vekkur. Kostnaður. Kostnaður. Uppskeru. Uppskeru. Eyðileggja. Eyðileggja. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Óhreint. Óhreint. Hægur. Hægur. Diva. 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 Millioner. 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 Stunk. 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 Flugmaður. Flugmaður. Flugmaður.
Flugmaður. Framleiða. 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 Undra. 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 Venta. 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 Erfitt. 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 Dómari. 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 Gjöf. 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 Dýfa. Dýfa. Milljónir. Milljónir. Stöng. Stöng. Flugmaður. Flugmaður. Framleiða. Framleiða. Undra. Undra. Venta. Venta. Erfitt. Erfitt. Dómari. Dómari. Gjöf. Gjöf. Stigi. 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 Draugur. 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 Verkfall. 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 Einfalt. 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 Byrja. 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 Guð. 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 Útskýra. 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 Enda. Enda.
Enda. Enda. Blöytur. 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 Hraður. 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 Stigi. Stigi. Draugur. Draugur. Verkfall. Verkfall. Einfalt. Einfalt. Byrja. Byrja. Guð. Guð. Útskýra. Útskýra. Enda. Enda. Blöytur. Blöytur. Hraður. Hraður. Hliðið. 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 Sjúklingur. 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 Handrit. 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 Skáldskapur. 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 Þögn. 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 Metra. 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 Blása. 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 Niðurstaða. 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 Rigning. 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 Vináttu. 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 Hliðið. Hliðið. Sjúklingur. Sjúklingur. Handrit.
Handrit. Skáldskapur. Skáldskapur. Þögn. Þögn. Metra. Metra. Blása. Blása. Niðurstaða. Niðurstaða. Rigning. Rigning. Vináttu. Vináttu. Vissulega. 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 Hreyfing. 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 Telja. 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 Útlendingur. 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 Vandræði. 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 Saga. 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 Þjófur. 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 Sæti. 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 Kvöldmatur. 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 Rött. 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 Vissulega. Vissulega. Hreyfing. Hreyfing. Telja. Telja. Útlendingur. Útlendingur. Vandræði. Vandræði. Saga. Saga. Þjófur. Þjófur. Sæti. Sæti. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Rödd. Rödd.
Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Orka. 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 Biðja. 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 Dýfa. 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 Flugvél. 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 Verða. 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 Kennari. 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 Múrsteinn. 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 Fjórðungur. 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 Skrifstofa. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Orka. Orka. Biðja. Biðja. Dýfa. Dýfa. Flugvél. Flugvél. Verða. Verða. Kennari. Kennari. Múrsteinn. Múrsteinn. Fjórðungur. Fjórðungur. Skrifstofa. Skrifstofa. Umferð. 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 Þjálfari. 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 Fylla. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Stúdíó. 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 Hugur. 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 Skrifborð. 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 Myndarlegur. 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 Menning. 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 Bleikur. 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 Umferð. Umferð. Þjálfari. Þjálfari. Fylla. Fylla. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Stúdíó. Stúdíó. Hugur. Hugur. Skrifborð. Skrifborð. Myndarlegur. Myndarlegur. Menning. Menning. Bleikur. Bleikur. Framtíð. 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 Munur. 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 Mynd. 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 Frí. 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 Tegund. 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 Vísindaleg. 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 Reiðufé. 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 Auka. Auka.
Auka. Auka. Staðreynd. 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 Ytri. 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 Framtíð. Framtíð. Munur. Munur. Mynd. Mynd. Frí. Frí. Tegund. Tegund. Vísindaleg. Vísindaleg. Reiðufé. Reiðufé. Auka. Auka. Staðreynd. Staðreynd. Ytri. Ytri. Byggir. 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 Skipun. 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 Hvergi. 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 Klárt. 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 Skemmtun. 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 Blindur. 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 Vitur. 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 Aska. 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 Breiður. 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 Allen. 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 Byggir. Byggir. Skipun. Skipun. Hvergi.
Hvergi. Klárt. Klárt. Skemmtun. Skemmtun. Blindur. Blindur. Vitur. Vitur. Aska. Aska. Breiður. Breiður. Alinn. Alinn. Silfur. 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 Styttu. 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 Sjálfstæði. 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 Svan. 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 Máttur. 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 Jarða. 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 Menga. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hæll. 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 Árið. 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 Silfur. Silfur. Styttu. Styttu. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Svan. Svan. Máttur. Máttur. Jarða. Jarða. Menga. Menga. Nú þegar. Nú þegar. Hæll. Hæll. Árið. Árið.
Bjóða. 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 Bráðna. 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 Visku. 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 Þunglindi. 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 Mótmæla. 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 Aftur. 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 Stöð. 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 Umönnun. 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 Fyrirgefa. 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 Sannarlega. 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 Bjóða. Bjóða. Bráðna. Bráðna. Visku. Visku. Þunglindi. Þunglindi. Mótmæla. Mótmæla. Aftur. Aftur. Stöð. Stöð. Umönnun. Umönnun. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Sannarlega. Sannarlega. Jörð. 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 Hörmung. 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 Tökling. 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 Björt. Björt. Björt.
Björt. Bekkjarfélagi. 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 Suðurhluta. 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 Skófur. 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 Fortjald. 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 Almennt. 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 Hjarta. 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 Jörð. Jörð. Hörmung. Hörmung. Tökling. Tökling. Björt. Björt. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Suðurhluta. Suðurhluta. Skófur. Skófur. Fortjald. Fortjald. Almennt. Almennt. Hjarta. Hjarta. Heilsa. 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 Norður. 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 Heiðursmaður. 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 Eigandi. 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 Píramída. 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 Trommur. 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 Tímaritið. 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 Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Í gegnum. Andaðu. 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 Svipað. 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 Heilsa. Heilsa. Norður. Norður. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Eigandi. Eigandi. Píramída. Píramída. Trommur. Trommur. Tímaritið. Tímaritið. Í gegnum. Í gegnum. Andaðu. Andaðu. Svipað. Svipað. Fagna. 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 Fjarlægð. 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 Kvitu. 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 Frjósum. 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 Höfuðborg. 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 Flugvöllur. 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 Skin. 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 Ráðlerkja. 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 Heiðarleiki. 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 Flóð. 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 Fagna. Fagna. Fjarlægð. Fjarlægð. Kvitu.
Fitu. Frjósum. Frjósum. Höfuðborg. Höfuðborg. Flugvöllur. Flugvöllur. Skin. Skin. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Flóð. Flóð. Jarðskjálfti. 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 Tækni. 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 Mistakast. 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 Gleðinlegur. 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 Hestur. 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 Nema. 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 Cross. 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 Átt. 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 Öfund. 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 Elskaðir. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Tækni. Tækni. Mistakast. Mistakast. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Hestur. Hestur. Nema. Nema. Kross. Kross. Átt. Átt. Öfund. Öfund. Elskaðir. Elskaðir.
Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Borð. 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 Borga. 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 Krukku. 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 Alvöru. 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 Æðislegt. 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 Mið. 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 Forn. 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 Kór. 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 Skíði. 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 Benda til. Benda til. Borð. Borð. Borga. Borga. Krukku. Krukku. Alvöru. Alvöru. Æðislegt. Æðislegt. Mið. Mið. Forn. Forn. Kór. Kór. Skíði. Skíði. Turn. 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 Postkort. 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 Leiva. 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 Bjarla. Bjarla. Bjarla.
Bjarla. Leiða. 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 Frábær. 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 Fangelsi. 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 Stríð. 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 Gras. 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 Uppspretta. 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 Turn. Turn. Postkort. Postkort. Leiva. Leiva. Bjarla. Bjarla. Leiða. Leiða. Frábær. Frábær. Fangelsi. Fangelsi. Stríð. Stríð. Gras. Gras. Uppspretta. Uppspretta. Skýrsla. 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 Aðdáandi. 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 Bambus. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Renewum. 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 Tome. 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 Vekkfóður. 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 Röð. Röð.
Röð. Röð. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Síðan. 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 Skýrsla. Skýrsla. Aðdáandi. Aðdáandi. Bambus. Bambus. Halda áfram. Halda áfram. Renewum. Renewum. Dómi. Dómi. Veggfóður. Veggfóður. Röð. Röð. Ein leið. Ein leið. Síðan. Síðan. Erlendis. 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 Baka. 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 Bátur. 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 Sal. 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 Keppni. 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 Frelsi. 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 Ský. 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 Reglulega. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Kex. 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 Erlendis. Erlendis. Baka. Baka. Bátur.
Bátur. Sal. Sal. Keppni. Keppni. Frelsi. Frelsi. Ski. Ski. Reglulega. Reglulega. Hér að neðan. Hér að neðan. Kex. Kex. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Haf. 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 Mála. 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 Athuga. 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 Reynsla. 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 Grár. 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 Árstíð. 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 Brútt. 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 Pop. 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 Vista. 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 Skammast sín. Skammast sín. Haf. Haf. Mála. Mála. Athuga. Athuga. Reynsla. Reynsla. Grár. Grár. Árstíð. Árstíð. Brútt. Brútt. Pop. Pop. Vista. Vista.
Meðan. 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 Útsýni. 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 Hlut. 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 Ís. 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 Önd. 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 Gera. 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 Hrópa. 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 Fylgja. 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 Inni. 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 Hátíð. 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 Meðan. Meðan. Útsýni. Útsýni. Hlut. Hlut. Ís. Ís. Önd. Önd. Gera. Gera. Hrópa. Hrópa. Fylgja. Fylgja. Inni. Inni. Hátíð. Hátíð. Svindla. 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 Samskipti. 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 Hefðbundin. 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 Þótt. Þótt. Þótt.
Þótt. Bursta. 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 Hraði. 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 Sjó. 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 Heil. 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 Keira. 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 Umslag. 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 Svindla. Svindla. Samskipti. Samskipti. Hefðbundin. Hefðbundin. Þótt. Þótt. Bursta. Bursta. Hraði. Hraði. Sjó. Sjó. Heil. Heil. Keira. Keira. Umslag. Umslag. Strax. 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 Lögfræðingur. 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 Lyfta. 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 Núverandi. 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 Sent. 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 Ræðu. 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 Klassískur. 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 Skipstjóri. Skipstjóri.
Skipstjóri. Skipstjóri. Leiðari. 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 Aðgerð. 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 Strax. Strax. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Lyfta. Lyfta. Núverandi. Núverandi. Sent. Sent. Ræðu. Ræðu. Klassískur. Klassískur. Skipstjóri. Skipstjóri. Leiðari. Leiðari. Aðgerð. Aðgerð. Vinna. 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 Uppgötva. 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 Samfélag. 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 Tefja. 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 Kjúklingur. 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 Látt. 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 Ríkisborgari. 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 Trúa. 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 Fáir. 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 Einmana. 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 Vinna. Vinna. Uppgötva. Uppgötva. Samfélag.
Samfélag. Tefja. Tefja. Kjúklingur. Kjúklingur. Látt. Látt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Trúa. Trúa. Fáir. Fáir. Einmana. Einmana. Stíl. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Ennþá. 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 Flug. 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 Meðlimur. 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 Frekar. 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 Tungumál. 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 Athöfn. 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 Bráð. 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 Alltaf. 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 Stíl. Stíl. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Ennþá. Ennþá. Flug. Flug. Meðlimur. Meðlimur. Frekar. Frekar. Tungumál. Tungumál. Athöfn. Athöfn. Bráð. Bráð. Alltaf. Alltaf.
Svæði. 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 Bundin. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Míla. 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 Fullkomin. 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 Ákveða. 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 Skyndilega. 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 Sími. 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 Hvorki. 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 Byssu. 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 Svæði. Svæði. Bundin. Bundin. Átta sig á. Átta sig á. Míla. Míla. Fullkomin. Fullkomin. Ákveða. Ákveða. Skyndilega. Skyndilega. Sími. Sími. Hvorki. Hvorki. Byssu. Byssu. Varla. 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 Langt. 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 Framkvæma. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á.
Skiftast á. Rusl. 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 KM. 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 Tilraun. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Ásamt. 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 Borgarstjóri. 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 Varla. Varla. Langt. Langt. Framkvæma. Framkvæma. Skiftast á. Skiftast á. Rusl. Rusl. KM. KM. Tilraun. Tilraun. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Ásamt. Ásamt. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Skrýmsli. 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 Vinnustaður. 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 Gler. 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 Bókasafn. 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 Manna. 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 Vöxtur. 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 Neita. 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 Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Gráðugur. Herra. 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 Gangstétt. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Vinnustaður. Vinnustaður. Gler. Gler. Bókasafn. Bókasafn. Manna. Manna. Vöxtur. Vöxtur. Neita. Neita. Gráðugur. Gráðugur. Herra. Herra. Gangstétt. Gangstétt. Hverfa. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Kerfi. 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 Leikhús. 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 Avenue. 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 Hjálm. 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 Tapa. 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 Tól. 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 Belti. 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 Keisari. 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 Hverfa. Hverfa. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Kerfi.
Kerfi. Leikhús. Leikhús. Avenue. Avenue. Hjálm. Hjálm. Tapa. Tapa. Tól. Tól. Belti. Belti. Keisari. Keisari. Pennavinur. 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 Heppni. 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 Tilgangur. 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 Skemmtilega. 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 Mataræði. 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 Berg. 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 Spegill. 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 Hoppa. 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 Sauðfé. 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 Flucht. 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 Pennavinur. Pennavinur. Heppni. Heppni. Tilgangur. Tilgangur. Skemmtilega. Skemmtilega. Mataræði. Mataræði. Berg. Berg. Spegill. Spegill. Hoppa. Hoppa. Sauðfé. Sauðfé. Flucht. Flucht.
Forme. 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 Adskilja. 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 Leið. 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 Til. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Dalur. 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 Stutt. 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 Hlutfall. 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 Efni. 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 Sigra. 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 Forme. Forme. Aðskilja. Aðskilja. Leið. Leið. Til. Til. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Dalur. Dalur. Stutt. Stutt. Hlutfall. Hlutfall. Efni. Efni. Sigra. Sigra. Rólegur. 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 Hringrás. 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 Skoðun. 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 Stormur. Stormur. Stormur.
Stormr. Dýrst. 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 Píanuleikari. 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 Flytjanlegur. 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 Títill. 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 Þungur. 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 Bíta. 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 Rólegur. Rólegur. Hringrás. Hringrás. Skoðun. Skoðun. Stormur. Stormur. Dýrst. Dýrst. Píanuleikari. Píanuleikari. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Títill. Títill. Þungur. Þungur. Bíta. Bíta. Á. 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 Halda. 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 Vindur. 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 Demantur. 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 Ráðgáta. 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 Tré. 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 Góðgerðarstarf. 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 Meða. Meða.
Meða. Meða. Setningu. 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 Léttvæg. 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 Á. Á. Halda. Halda. Vindur. Vindur. Demantur. Demantur. Ráðgáta. Ráðgáta. Tré. Tré. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Meiða. Meiða. Setningu. Setningu. Léttvæg. Léttvæg. Heimurinn. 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 Kenna. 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 Baðherbergi. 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 Þakk. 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 Sérstakt. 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 Mæla. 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 Brenna. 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 Vaskur. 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 Grínisti. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Heimurinn. Heimurinn. Kenna. Kenna. Baðherbergi.
Baðherbergi. Þakk. Þakk. Sérstakt. Sérstakt. Mæla. Mæla. Brenna. Brenna. Vaskur. Vaskur. Grínisti. Grínisti. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ryðja. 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 Veltu. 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 Ótrúlegt. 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 Þakka. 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 Flugfélag. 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 Vængur. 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 Vegna. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Verski. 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 Þreyttur. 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 Ryðja. Ryðja. Veltu. Veltu. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Þakka. Þakka. Flugfélag. Flugfélag. Vængur. Vængur. Vegna. Vegna. Bankaðu á. Bankaðu á. Verski. Verski. Þreyttur. Þreyttur.
Lúa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fótbolti. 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 Gröf. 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 Raflaða. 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 Meðal. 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 Stela. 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 Ljúga. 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 Austur. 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 Búast. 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 Lúa. Lúa. Annað hvort. Annað hvort. Fótbolti. Fótbolti. Gröf. Gröf. Raflaða. Raflaða. Meðal. Meðal. Stela. Stela. Ljúga. Ljúga. Austur. Austur. Búast. Búast. Klíantur. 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 Gósið. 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 Hitastig. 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 Ómögulegt. Ómögulegt. Ómögulegt.
Ómögulegt. Álfur. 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 Þó. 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 Kaffihús. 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 Keðja. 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 Átak. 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 Strönd. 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 Klientur. Klientur. Gosið. Gosið. Hitastig. Hitastig. Ómögulegt. Ómögulegt. Álfur. Álfur. Þó. Þó. Kaffihús. Kaffihús. Keðja. Keðja. Átak. Átak. Strönd. Strönd. Festi. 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 Dagatal. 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 Fauna. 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 Slys. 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 Námskeið. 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 Olusk. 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 Mannfjöldi. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Leiðtogafundi. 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 Byrðast. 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 Festi. Festi. Dagatal. Dagatal. Fána. Fána. Slys. Slys. Námskeið. Námskeið. Ósk. Ósk. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Setning. Setning. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Byrðast. Byrðast. Bakari. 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 Hótel. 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 Dýrmætur. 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 Hált. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Spilla. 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 Fjársjóður. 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 Vestur. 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 Orsök. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Bakari. Bakari. Hótel. Hótel. Dýrmætur.
Dýrmætur. Hált. Hált. Íttu á. Íttu á. Spilla. Spilla. Fjársjóður. Fjársjóður. Vestur. Vestur. Orsök. Orsök. Í uppnámi. Í uppnámi. Snjallt. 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 Banka. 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 Heila. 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 Vel. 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 Skipulag. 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 Ljótt. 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 Beita. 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 Veðurfar. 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 Meðaltal. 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 Fæst. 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 Snjallt. Snjallt. Banka. Banka. Heila. Heila. Vel. Vel. Skipulag. Skipulag. Ljótt. Ljótt. Beita. Beita. Veðurfar. Veðurfar. Meðaltal. Meðaltal. Fæst. Fæst.
Leiðtogi. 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 Lána. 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 Mikið. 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 Sérstniðin. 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 Samúð. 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 Armur. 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 Sofandi. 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 Endurvinna. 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 Endurnotkun. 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 Sterkan. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Lána. Lána. Mikið. Mikið. Sérstniðin. Sérstniðin. Samúð. Samúð. Armur. Armur. Sofandi. Sofandi. Endurvinna. Endurvinna. Endurnotkun. Endurnotkun. Sterkan. Sterkan. Því. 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 Tónlistarmaður. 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 Öld. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan.
Fyrir utan. Prósent. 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 Fallara. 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 Þóta. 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 Lest. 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 Mínus. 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 Fara. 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 Því. Því. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Öld. Öld. Fyrir utan. Fyrir utan. Prósent. Prósent. Fallara. Fallara. Þóta. Þóta. Lest. Lest. Mínus. Mínus. Fara. Fara.